Mbunge ya West Mugrango imeye kaunti ya Kisii ritukulia lero ni gavana batwara umuyegomo nebo gucengera ritukulia Kisemi umuyego ikirano n'abarai anaba waziri kurwase kaunti ya Nyamira nabo igochenga kesho mbunge wa West Mugrango Steve Mogaka n'abarai bande baikirana seri ritukulia lero Mogaka ukwana kurwase nsemi yoni ganyara kubolia bayibuli kubwatira n'abarimu liko ene kibunango ikirani bale amangarangire Kisemi na Gusii Kisemi nigochenga Steve Mogaka rokane komo chokorobekana okubona kwabereko gosegetwa nensemo yo kwa ya serikali azimio one Kenya unomurikito kurase kaunti ya Nyamira Jobu Maangi agotomanya ase umuyega bwo cengera okora bya wesukuru y'Kinyaroke ya Motagara egotoka imewodi ya Busamaro kaunti ya Nyamira uyikirano n'abo waziri kurwase kaunti ya Nyamira umubungo West Mugrango Steve Mogaka aborokia abanene na abayiboli nigesegeto yarwego cyase abayiboli osira kisukuru kire ime ya Gusii bunatoba tokwererwa n'umuwaziri bwo Kisemi ime kaunti ya Nyamira Kennedy Angwenyi. Sometimes I sympathize some of people. We take our children to run in Western Province. We take about 7 kilometers to reach those schools. Yet we have good schools around here that have good teachers who are qualified, very committed teachers who make sacrifices. So let us bring our children here, and that is the only way we can support the school administration. Enseme mubungo West Mugrango Steve Mogaka natebanye rwetego kigosira kisukuru una esukuru ya Motagara asara kikobagatera edomitori nabo igokora amagenderero ande ekero akorire bitanga abekire byebina ase ekoti omenyete budget yentanga ni transa igeso ile kotini geteneriye nditi kirese kira igoremwe kurwa kotini na mokonda kurwe njoro no mokonrango tabukie palilia itaraika Motagara kurwa kiambirero tuchenchie esura ya constituency yaito tokonya abana babaito baba abarai gutumotwe tokonya chiskuru cyeito tobeke estima egekogera byonsi noale asemero belinabeka umubungo West Mugrango Steve Mogaka nagikeli abarai babere bakorobeya okorobekana kwa azimio la umoja ime kaunti ya Nyamira ukwirere oturubani wa Komorembe ninaona kiongozi amechaguliwa kwa ward anachoma barabara ya national government na hajajenga barabara katika hiyo ward na maandamano hiyo no montoyo motagete amadaraka ya serikali ngitoko mokorera aba ginaba ngitoko mokorera na bana asate batali gochugwanchira abasaye gotume kwa bobe elinde goturubania omorembe na gokora obosalia wacha wa mama wafanye biashara zao wao ni kinchugu cyabo mwengu otoko bori gugaga nganturi gwa kanabisi na ichikorwa na bana na baito bako baso sinini umwana kwa masasi nebiriro togochi boigo nakwanera ikirete kwa okoboko finance bill ase ebunge kwa huu mwaka wangu wa kwanza ya budget ya kwanza na Mungu atusaidie tumewekewa almost 1 billion shillings in total zitaanguka katika constituency yangu ya West Mugrango Elimu yako serebo asasa babarai na bakenya gutumeka cinchera cyanchire nerichiko ekero bakora okorobekana kwabo na korokia gutaisanekane serikali bari batagete okora maandamano ase West Mugrango bawocha tubapangire tubabaskali batutebinga ngayokorwa ngayokorera Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti ya Nyamira Job Maangi.